Шайх: Адамо жине хьу ца хилийта, базболчаллах лардала, адамо хӀун дан деза, хӀун деша деза? Цунах лаций хьахаде вайна, тахана чӀогӀа даьржина ду вайна юкъахь и хӀумаш. Дика хаьттина хаттар ду ахь хӀара. Ас цхьа дийцар хьахор ду хьуна. Со волчу цхьа зуда еанера, шена Къуръан дешийта, шен хӀусамдеца. Жине хьуца бала хьоьгуш ю ша аьлла. Со цунна Къуръан доьшуш волчу жин дистхила жино элира ша, арадер долуш дац хьуна, шайх, аьлла. Ас элира, хьо арадер ду аьлла. Жино соьга элира, арадер дац аьлла. Ас элира, хьо арадаллалц, хьо даггалц хьуна Къуръан доьшур ду аьлла. Со цунна Къуръан доьшуш волуш жино элира соьга, арадолу, со арадолу, шайх, аьлла. Цхьа бехкам бу хьуна сан. Ас элира, хӀун бехкам бу аьлла. Шайх, хьо зудчун чу арадаллалц со хьуна чу дер долуш ду хьуна аьлла. Ас элира, мегар ду, суна чу далахь аьлла. ТӀаккха зудчо элира, шайх, шайх, хьайна чу ма далийталахь, хьуна чу даьлча, хьуна Къуръан хьан доьшур ду хьо охьа вожахь аьлла. Цул тӀаьхьа со Къуръан доьшуш волуш и жин делха доладелира. Ас элира, хьо хӀунда доьлхуш ду аьлла. Цу жино соьга элира, тахана цхьаьллиг цхьа жин дац, шайх, хьуна чу дала ницкъ кхочур долуш аьлла. Ас элира, хӀунда аьлла. Цу жино соьга элира, шайх, Ӏуьйра ламазан хан хиллачул тӀаьхьа ахь дешна бӀозза: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير бохуш долу дешнаш ахь бӀозза аьлла, тахана цхьаьллиг цхьа жин хьуна чу дала ницкъ кхочур долуш дац аьлла. Суна тӀаккха дагадеара пайхамар хьадис, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийнахь бӀозза: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير аьлларг мила велахь, АллахӀ Дала цу дийнахь шайтӀан гӀонах ларвийр ву аьлла пайхамар.